See siin on minu rahukoht, saun. See on minu rahukoht, sest siin sa oled üksinda. Sa nagu ei pea muretsema sellepärast, et keegi häirib sind. Sa võid olla oma mõtetega, sa oled täielikult see, kes iganes seal tuleb sellel päeval. Sa pesed, see on puhastusprotsess ja ma usun, et see ka vaimselt puhastab. Ja sa ei kanna siin riideid, mis on tegelikult osa meie identiteedist ja omamoodi defineerib selle, kes me oleme. Sa oled nagu puhas paper ootamas, mis siit edasi saab. Tore suvekoolis vastutama sellest, et asju läbi viia. Suvekoolis alustasin sellega, et näed, et teil alguses kirja panna. Ja ma kavatsin kõik ideja toredat naeratatud kaamerasse püüda. Suveks soovime teile suuri merelaineid ja soojaid. Thank you.